Čang hmâo lŏn čar ană Dêga ta, čang rơngai ană neh ta, čang rơngai ană čô čĕ ta, čang rơngai apơtă. Yua anŭn yơh ta anai pah pông đung thot čar Kampuchia, čar Thái Lan, čar Mi, djŏp mơ̆ng čar yơh, ană čư̆ čan ta đeh yŏng. Anŭn yơh čang ta thâo pơmĭn glaĭ bĕ ayŏng adơi ta, ta thâo pơmĭn glaĭ bĕ kơ amăng mă bruă ayŏng klin tơjuă ngă sat kơ ƀing ta. Anŭn yơh jing hmâo lĕ tơlơi rŭng răng, hmâo lĕ tơlơi Yuan klin ñu pơdjai kơ ƀing ta. Anŭn yơh hmâo Yuan klin ñu tơprah lĕ kơ ƀing ta, yua anai hơget tơprah kơ anŭn, yua djŏp mơta ƀing ta khăp amăng lŏn čar. Yua djŏp mơta amăng pran jua ta khăp abih bang kơ ƀing ta čang hmâo lŏn čar ta pô, čang hmâo lŏn ană, čang hmâo pran jua ta rơnŭk rơnua, čang hmâo lŏn čar ta čang rơnŭk rơnua, čang hmâo đĭ jơ̆ng čang ană neh ta rơnŭk rơnua ñu pô. Anŭn yơh ta či gŭ đĭ abih bang kơ ƀing ta. Hiư̆m pă ta ngă ta gŏp lĕ sa pran sa jua. Hiư̆m pă anai tơlơi mă bruă kơ ƀing ta čang sa pran sa jua čang mă đĭ bĕ tơlơi soh kơ Yuan pơ Cộng sản Việt Nam pơ Việt Nam dih. Ta mă bĕ brơi abih kơ ƀing quốc tế, brơi abih kơ ƀing dơm tơlơi ƀing mă bruă hăng jĕ mơ̆ng quốc tế. Anŭn yơh ta ngă sa pran sa jua. Jing tơlơi ngă khua. Tơl ta rơgŭ abih bang kơ ƀing ta, tơhan ngă khua. Hlơi nao plơi luah. Anŭn yơh jing hăt ngă khua. Anai jing yơh glan ta anai, glan Yuan klin, tơjuă ngă sat ta, rŭng răng kơ ƀing ta. Đĕ yua čar dih, yua čar dih. Anŭn yơh ta ngă hiư̆m pă, ta ngă sa pran sa jua. Čô hlơi čang ngă khua. Tuh sa thŭn đơi đơi, rơngai ah. Brơi gih ngă khua laih. Hiư̆m pă ta anai ta pơkŏ bĕ, ta abih bang kơ ƀing ta. Čang hmâo đĭ lŏn čar ta. Hmâo hră, brơi đĭ pơ quốc tế dih, ur kiên pơ quốc tế dih. Ngă đĭ Yuan yơh, Yuan klin yơh, Yuan blă Hà Nội yơh. Amĭ ama ta, arăng taih čăm. Ană neh ta arăng taih čăm. Ană mon ta arăng taih čăm. Pơ Việt Nam dih. Ayŏng adơi ta arăng taih čăm. Anŭn yơh ta pơmĭn pran jua ta ayŏng adơi ta. Pơmĭn biă tơlơi mă bruă anai. Jing ta anăm ngă ôh, pơmĭn kơ ngă khua. Ta anăm bruă ôh, tơlơi anŭn bruă, tơlơi anŭn ƀu hmâo yua ôh. Bruă hiư̆m pă, ta tŭ sa pran jua ta. Tŭ thâo gum gŏp. Tŭ thâo kơkuh, tŭ pơpŭ anŭn rai, gơ̆ ƀing ta. Anŭn yơh jing ta mă tơlơi pơhiăp Ơi Adai laih, ta ƀuh abih bang laih, tơlơi bruă anŭn. Anŭn yơh ta laĭ, ta ƀu ngă tui anŭn ôh jing ih đe ta laĭ anŭn, tơlơi mă bruă ih či ta ƀu đaŏ ôh. Anŭn jing anŭn ta ƀu hmâo ôh mơ̆ng tơlơi khăp. Ta ih či anŭn ta ƀu hmâo đŏk tơlơi pơhiăp Ơi Adai. Ta ngă bĕ ayŏng adơi ta. Anai yơh jing ta laĭ rŭng răng biă mă ayŏng adơi ta mơ̆ng Việt Nam dih arăng tơjuă ngă sat. Nah ba nah pơsah, nah ba wơ̆t, nah taih wang sang wai ƀan. Hiư̆m pă arăng ta ƀing ta anai. Mơ̆ng čar Mi dih. Ră ruai glaĭ, mơ̆ng ngă khua, mơ̆ng ngă khua. Samơ̆ đa tuh rơ quốc tế đa ƀu hmâo ôh. Anŭn yơh ta hiư̆m pă ta jing tơlơi mă bruă ta anai. Čar lĕ kâo ngă khua, čar lĕ ih sĭ kâo anai nah. Dah hiăp đĭ nah, ƀuh đa. Samơ̆ ao Jrai anai, čang ao thâo krăn. Tơlơi pơdah anai, ih sĭ lĕ anŭn lah. Pơ čar Mi kơ, mục sư đĕ. Tơ pă luật sư đĕ. Kâo ngă khua laih. Ană plơi pla. Ngă bĕ lăng anai, lăng anai, ană plơi tui bruă. Tơ. Grăp Cộng sản Việt Nam ngă laih. Djai laih. Tơlơi ƀang wă laih. Anŭn. Bruă anŭn laih, tơlơi bruă anŭn. Klah abih tơlơi bruă anŭn. Anai tŭ yua, tŭ yua, tŭ jum anŭn. Anai tŭ yua jum. Abih bang kơ ta, ngă sa pran jua. Anăm ôh tơlơi, kâo hăn ngă khua anŭn, bruă anŭn. Ƀu thâo jơ̆ng ôh mă bruă anŭn. Pơ Việt Nam lĕ arăng tơjuă ngă sat nanao. Yua Thái Lan, pĭ Thái Lan, Thái Lan. Pơ gih pơ čar Mi dih ăt ai. Huă soi ƀơ̆ng ñăm čem ñăm anai gih. Mơ̆ng bah gih lah hiăp tơ pơ Việt Nam, Việt Nam dih ngă. Dŏ kơ lĕ. Ăm lah. Tơlơi khăp abih bang ta hăng pô lŏn čar lĕ. Ta hmâo lŏn čar ta pô anai. Čang lĕ ngă ta pô, tơlơi khăp ta. Ƀu djơ̆ tơlơi khăp ta. Khăp mơnai ta. Ka ƀăng ôh, khăp hmâo lŏn. Hmâo lŏn. Hmâo mơnai hmâo lŏn ñu. Ih lăng. Bruă anŭn. Čô ta hmâo mơnai ană ta. Hmâo laih ană ta. Ta ră hmâo laih. Lŏn pơpă lĕ ta arăng čuah ƀơi ană neh ta. Čuah ƀơi ană čô ană čĕ ta. Čuah ƀơi ană mon ta, ƀơi neh ta. Anŭn yơh ta abih bang ƀing ta thâo pơgop. Thâo ngă sa pran jua, pơ Việt Nam tŏ. Pơ Thái Lan dŏ, pơ čar Mi dŏ, abih bang ta pơgop lĕ, abih bang.